Hallelujah. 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 Oh. What is on Walenga Calvary, Ishomo yakho somandla ukuthi sikuphathe. Wathi sonile Walenga Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga abathandekayo basiphinda ukulisa egameni lika Kristu Yesu. Umfundisi otata omama osisi nobhuti sibulise egameni lenkosi uYesu Kristu. Amen. Ndiyafuna ukukhulula inhliziyo yenu ningaxhali. Yeyona challenge usathana adlangolwa nayo ngami. Ulwa nami uba kalwe nami ngombani ulwa nami ngesound. Kwakule tent ndivela kuyo. Uthe xa ndiyoshumayela isound yageza kakhulu. Ebebembukela ulive kwakhona lukhona usuke bendishumayele isound ingekho. Andibenaxhala kakhulu anditatazile. Kanti banexhala nje ngabantu aba bakhona ngenxa yexesha. Lento ireal ireal khawuxelele uceleni kwakho ithi manyani nyani lento imanyani yabona lento imanyani nyani. I want us to do something that may seem insane. Huh? Jesus. Phakathi kwenu nobabini yanazi Jesus. Anapina ni bide ndiyanazi Jesus. Ngoba ndifika izolo umfundisi sithethe ithuba elide abanabi nabana bambide umfundisi ndiyabazi
Noba ndingavala amehlo ndiyayazi uba nguThasho. Ndiyayazi uba ngusisibhebhi lo. Okay. Ndibendihleli umfundisi izolo. Amen. But I want us to do something that will seem insane. I'm not going to be long mhlambe kushumayeleni. But le challenge le nto yokugezeleka kusathana namadimoni. Jesus. Kufuneka uthathe ixesha elide. Inguwe ezi zinto uThixo wasenzela lula ngazo. I want us today to put a full stop. Siyibonile umonakalo ba wenzeke endawoni. Umonakalo ongakhange wenzeke oko le nto ibikhona. Kudala kunqumla imoto phezulu kwale ntambo. Zange ziyinyathele le ntambo ife. But namhlanje ziyinyathele yafa. Ne? But I want us to do something ezawubonakala ngathi insane. Kukho umuntu wathi kum kuba khamaxesha efuneka ube insane in the eyes of people, but ube sane before God. Cela sibe ngenyanga. Ephesians 6 verses 10 uthi elokugqiba abazalwane. Ndizocela lonto tatuxhalisile tatu sinqotho tatu zide ndizocela lonto oba ngoku xa uphinda uphuma ngomso xa uphuma usize tenteni andikhathali noba ayenzi meaning andikhathali noba ayenzi sense kuwe ndicela uyenze before uphuma yenze irecitation better that I am putting on the full armor of God, because this is not on. Okay. Lord God, umzamo wethu ayingokuzamana nenyama negazi. Isandla sakho esinamandla bendithe licala uphatha ngalo ndicela kuphakame lo elicala uphatha ngalo phakame lo. I want you to imagine yourself uphethe weapon ongazange uyiphathe uza udemolisha Cape Town, because I want us to demolish ndifuna sidemolishe andikhathali noba olu hlobo lubangela uba sibe kule meko lulapha phakathi kwethu. Kufuneka luphume luyawunika ireport yoba abathayi ngalo nqawa. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. You are great, oh God. You do miracles so great. There is no God other than you. Let us change the when it's strong enough. I want us to send missiles. Oh, hallelujah. I want us to send missiles all around Cape Town. Askwa to take my chance. Jesus. Jesus. Paramangalo Yehova. Shimanaya. This how Joman wele. Upamse isandla.
sawujonga kwi-direction zonke kungenzeka uba le direction yile umzi wakho kuyo. We are going to send missiles kwi-directions zonke. Ndizawutsho ndithi liyatsha eliqala niresponde nithi liyatsha, because we are sending missiles. Liyatsha eliqala liyatsha. Yeah. Once more, bathandekayo. Liyatsha eliqala liyatsha. Liyatsha eliqala liyatsha. Fire! Ungahluphi kwelami moya kuyabonwa. Uma ubona into ungahluphi, in the realm of the spirit kunanto eyenzekayo. Liyatsha lidala liyatsha. Liyatsha lidala liyatsha. Fire! Alujika ujonge ngapho. Sending missiles. Arise, O Jehovah, and let all your enemies be scattered. Liyatsha lidala liyatsha. Liyatsha lidala liyatsha. Fire! Alujika ujonge pulpit. Sending missiles. The devil is a liar. He belongs under our feet. Liyatsha lidala liyatsha. Liyatsha lidala liyatsha. Fire! Sayisanda kakhulu. Esikolo izela. Say Jesus. Awe amakhamadela. Exodus sizowuthandaza namhlanje. Ndinomthandazo oba inkosi isincede. Kukho izinto ekungekho ekulunge ukuba sibe ordinary. Thina kwizinto ezingasoze zivele zilunge xa si-ordinary. Jesus. Ewe khani ndiyeke namhlanje ndize kubo aba bangakholwayo, kodwa khani ndiyeke mhlawumbi ndingajikela ngekona kubo namhlanje. Khani imeke ndithethe nani ngoba kahle kahle asizulunga xa si-ordinary. Jesus. Asizulunga xa singabantu phaa. Ngoba xa sizalwa sizalelwa emakhaya, sizalelwa kwizinto zasemakhaya, sisindiswe uThixo asikhuphe kuzo. Xa ukhutshwe kuzo sikuyeki, siyalandela. Awuzulethi ixesha xa u-ordinary.
Funda verse 10. Funda verse 9. Verse chapter 8 verse 9. So thandaza. Wathi uMoses Qala verse 8. uFaro wabisa uMoses noAaron wathi mthandazeni uYehova awasuse uFaro wabiza uAaron noMoses wathi mthandazeni decide uphuma eziteneni ngiyadivana xa decide uphuma kwezandonga asiphumi ngoba sizowuthamazela abantu ngokushumayela kodwa sikhutha into ethi mthandazeni zawuvala liphilile izwi lakho linamandla thetha ngalo hluthisa umphefumulo wethu yakhela igama lakho udumo ngoKristu Jesu abantu bathi amen. Ngoba sebahlupha abantu bezinsuku kuzofuneka ndibe ndisithi kuseyiphutha apha ngoba nawe thina ngathi ndiyazi lento ndiyithethayo kungexesha uThixo adecide ukukhulula uIsrayeli ngoba uThixo mamusingotho uba nexesha lo decide ukukhulula abantu bakhe dithi yaqhubezela ngumdithi uThixo uba nexesha lakhe adecide ngalo lokuba bakhulule abantu bakhe abantu bakhe lithi iBhayibhile babethi xa besona abanikele ezitshabeni amen kodwa kubiza indoda enye adecide uyivusa oh Jesus ngelo xesha amen ibakhulule ezitshabeni hallelujah ndiyayazi nizawundiva xa ndigqibezile xa ebakhuphe iphutha udecide ubakhulula ngoMoses nangentonga yezimanga xa ebasindisa kumaFilisti ukhetha uvusa uSamson elithi iBhayibhile uthe xa ebonwa le ntombazana bani uDelilah lithi iBhayibhile abazali bakhe babengazi uba inomnwe kaThixo le kukho izinto mamusingotho esizenza abantu bangaunderstand kanti zinomnwe kaThixo hallelujah uthathwa ngolala emathangeni kaDelilah kanti lala emathangeni kaDelilah kuphethe inkululeko hallelujah Jesus hallelujah xa ezabakhulula kumaMidiyani ufika kuGidiyoni kokhandile linamandla endizomemeza ebusuku Gidiyoni isimo ifemeli yakhe kuso endizawuthi kuwe Gidiyoni 90 men of valor Jesus Jesus xa ukhulula thina asonweni zethu ubezindodana ekuphela kweselweyo hallelujah thuma mna
manje. Jesus. God decides. Hallelujah. Uthixo uyakhetha ixesha lokukhulula abantu bakhe. Bendizothi nasebusuku ukhethile uba ayikhulule ifamily yakho. Jesus. Bendizothi ebusuku ukhethile Jesus. uba akhulule wena. Bendizothi ebusuku ukhethile uba azokhulula ikhayelitsha ngawe. Ukhethile. Yeah. Wafika ngaMnobhindi Valley. Wafika uMoses ebalekile. Ebaleka uFaro. Wathatha izimvu zikayisezala uJethro. Wasisele kwenhlanga. Xa efika kwenhlanga. Wadibana nendoda ethethayo. Yamthuma mandiyeke lo ndawo. Kodwa bendihalela uyitsho into eyayitshoyo le ndoda. Ithi Moses okunene ndizibonile insisi zabantu babo abaseyiphuzu nokukhala kwabo ndikuvile ngenxa yabo babaqhuba kakhulu. Uthi kodwa ngoku ndehlile ndizomemeza ekhaya elitsha umnyaka wenkululeko ubathishwa. Ndizomemeza umnyaka wenkululeko ubafeka ndisekudala ekhala. Ndizomemeza. My God. Wamthuma wamnika ezi signs sikuzo ngoku. Le sign sikuyo isign yamasele. Isign yantoni? Yamasele. Isele izamthinyana. Isele. Bendithi ixoxo mna. Indubula. Bendithi unoplakane. Isele lirepresent umoya wenkani. Okay. Kwabantu abahlela bathembele ngomoya wesele. Umuntu chala athi ndangena uthi gqi umoya wesele. So umoya wesele. Jesus. Wathi uThixo kuMoses nakuAroni makuba makuphanyuse intonga ijonge ezinhlanjeni enyuka masele. Nezazi zikaFaro zenza njalo enyuka masele. Kodwa la kaMoses noAroni axaka kwaba ngathi lwambiza lisele. Kwaba ngavula uDrubu lisele. Ukhona umsimalo Yesu. Aba ngavula intambo lemoto lisele. Abangayokhwela ihasi lisele. Ikhona impilo ehlele basebenza ebusuku. Kodwa bendizomemezela. Ikhona indoda enamandla. Igama layo nguYesu waseNazaretha. Namhlanje umoya mawujongene nawo. Andikathaza bangumoya weminyaka. Khawuthi uyahamba. Ingxakena nikholwa. Jesus. Namhlanje ebusuku sizowudila nawo. Amen. Kune-altars. Jesus. Bendithi kune-altars ezinye zakhiwa singekazali. Nkosi yami. Siyelwa kuzo kubizwa amagama ethu. Nkosi yami. Kodwa namhlanje ebusuku bendizochaza ubizwa angabizeki.
yentsimbi ekwavalwa ngayo kwathi kule family akunazophumento ndizawumemezela amandla endoda yomnqamleza inamandla okuphila ivula iminyango evaliweyo amaqhaga nerusa yavuleka ayaphuka amatheyina siyakhululeka awuthi niyakhululeka kahle kahle wena awubanjwanga yi-unemployment. I-unemployment ngumphumela weselo elifanele wena. Bendithi mna wena awubanjwanga sisigulo. Esi sigulo kunenkunkela yesele ejamela impilo yakho. Namhlanje siliphanyaza amehlo ngegama likaYesu. Wonke amasela ajabelene nathi siyawanyathela ngegama likaYesu. Bengingubani ngizengithande uyagazi uyangihlele ehlolisisa ngathi bayalunga Jesus kanti ngexesha ngathi bayalunga lisathatha ibreak iseshe Jesus liqala iguquka lokujonga kufotshana into ezilungile kude manikini asindalanga zophila uJesu mdala wayekhona umhlaba ungekho awuthi kuyonakala kwisikhozo sobumnyama saseKapa awuthi kuyonakala Ikhandawo kawuthi kuyanakala kwinyanga zendawo kawuthi kuyanakala amalapho bendawo kawuthi kuyanakala bahini bendawo kawuthi kuyanakala zonke sibingelele zonke sibingelele zonke sibingelele ezakhiwa zisakhela uNyamba siyazidiliza ikunkulu isibingelelo ezakhela ifamily yakho baba omkhulu wakho namhlanje uyakhululeka kuso siyadilika kawuthi dilisa Yehova Dilisa Yehova Dilisa Yehova Jesus Dilisa Hey Bona bantu ebefuyela isimo sakho siyadilisa namhlanje Waza umumba komsi siyadilisa Bebefeka na uvela siyadilika maze wathuswa nguwe sasa ufuyaseni usithi bakabongwe Yehova ayasinikela emazinweni wabo ukubongwa
isesandleni sakhe iphethi yoloyiso uyiphethe esandleni sakhe impilo yethu ifihliwe wakaze basulele ndawo kunye noKristu. As a prophet in front of you, I have come to declare at least you are talk. Prophet wakasi obise phambi komlefeki bendizothapakisa masele into ezingalungi ziyalunga ezidilika ziyakhiwa ezikuthiwe ziyabuya ezithiwe kusithonyana ziyabuya ezibuyela utshaba ziyabuya khawuthi buyisa Yehova. Jesus. Ngicela ungena kwelika moya. Jesus. Can I tap in the name of the Spirit? Jesus. Can I tap in the name of the Spirit? Jesus. Can I tap in the name of the Spirit? Jesus. Bengicela ungena ngingene. Siyakwakho egate. Njengoba ndifika kwakho egate. Izinto ezahutshela ulele. Ndiyazicothula. Ngegama lika Yesu. Emkhubasini front. Ezashiya ngamagqwirhulele. Ndiyazicothula. Kwisekto yasekitchini. Ndingena kuyo emkhubasini. Ndiyazicothula. Kwigumbi lolala. Ndibona monitoring spirits. Ndibona monitoring shayo. Ayahambe ebusuku. Arise, O Jehovah. And bless all your enemies. Be scattered. Phakama. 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 Ndilanda umlilo. Ndilanda umlilo. Ndilanda umlilo. Ndilanda umlilo. Ndiwuphosa phezu kwekhayisi. Ngegama lika Yesu. Bonke amadimoni engozi ayafa. Bonke amadimoni obugintsa ayafa. Amadimoni eziyobisi ayafa. Arise, King Jesus. Otifa. Mthandaze. Jesus. Imadoda. Mthandaze. Mthandaze. Jesus. Mthandaze. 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 Funa Yehova. Esenafumaneka. Oh yes, Jesus. Oh yes, Jesus. Isizathu somthandaza nothanda makabasuse Jesus. amasele. Njani madoda? Sinothixo ngaka. Jesus. Sihlutshwe ngamasele. Kwindawo esihlala kuso. Mthandaze. Mthandaze. Uthi ufa. Ibhayibheli lesingesi. Verse 10 funda ke mama. Umthandaza ke ngoku. Mthandazeni uYehova awasusa amasele kum nasebantwini bam. Ndabandulula abantu baya kubingelela kuYehova. Xa amasele susiwe bayandululeka abantu. Jesus. Abingelele kuYehova. Xa amasele emkile bayandululeka abantu. Abandululeki nje
babe sebebingelela. uThixo ophulayo. Xa bebingelela amasela engekho, babingelela umbingelelo ofikayo manje. Wathi uMasisi uFaro sisukise ngokudimisana ixesha lokuba Hey. IBhayibheli lesingesi izawuthi Moses said to Pharaoh, set the time. Jesus. Ndizawuthi kuwe kule meko ujongene nayo. Asabusha Satan namadimoni akhe. We talk to our God and you set the time. Set the time. Yekuleko yakho. Set the time. Yekuleko abantwana bakho. Set the time. Yawuphila kwakho emzimbeni. Set the time. Set the time. Njengoba simlethe nje, we have come to set the time. God, heal our land. God, save our people. We are setting the time. Oh, the second. And yes, let God just be with me. Mhlawumbe kudala ithakazela. Bengizothi yeke ngoku. But set the time. Set time. Set time for a liberty. Set time for a freedom. Set time for a healing. Namhlanje ndivamile biliso. Ndivamile biliso. Ndivamile biliso. Sisukise ngokudimisana ixesha lokuba Set the time. ndikuthandazele nina wena namakhosi bakho nabantu bakho aqunyule amasela kuwe nakwindlu yakho asale emlanjeni wodwa wathi yena ngomso. I am too radical today. Ndizawuthi ndingavama uthetha ecaweni. Ndizawuthi back to the center. Back to the center. Back to the center. Jesus. Kudala silungile. Kudala sidala inkosi yakho. Tonight back to the center. And asizihlupheka xa bebulaleka. Sibulaleke kakhulu. Back to the center. Ngomso. Into ezathunyelwa kwakho ngabantu zithuthela kubo. Back to the center. Lamadimoni akuhluphekisa iminyaka. Angithandazela uba mawafe wona. Mawangayibalasha. Back to the center. Umntu wathumela inhlupheko ukuze kuphumelele yena. Mahlupheke yena. Kuphumelele wena. Back to the center. Jesus. Mina mathumoni asuke Eastern Cape azolawula imfamba namhlanje. Back to the sender. Back to the sender. Back to the sender. Athimoleta center. Back to the center. Abathimana babona bethu. Bathi ngabantu abakhulisa amaphepha. Back to the center. Back to the center. Singaphi. Siphumela ngomlashweni. Sithetha ngisolo. uJesu namhlanje. Sathana uzayithemba. Back to the center. Back to the center.
zange bathi mawafe, bathi mawabuyele emlanjeni. Back to the center. Back to the center. Back to the center. Hey, kwalandini umuntu othatha noma uyamazi ngesiteni ubebaleni la kwakho uthi mfana kudala izendlela inanjala. Back to the center. Yawazi ebusuku Jesus. ayangcubhuza amasela. Jesus. Mawona mamlaphokoza Jesus. asiphuma ententeni ungamkhomba uthetha nomntu ayanda umntu engena kwakhe egeyithini athi back to the center, back to the center, back to the center. Ayamngamasela namhlanje ziyabuyinto zabantu namhlanje iyavuleka iminyango namhlanje ayawa amakhamandela namhlanje iyawina inqolelwane ayavuleka amehlo. Jesus. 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 When they have gone back to the centers, Back to the center. we will be able ukuya sibingelela msithu siyobingelela kuyehova. Yebo, asiwathumeli to the centers kuba sifuna impumelelo kodwa sifuna ubingelela madoda, sifuna ukwenza umbingelelo kuyehova kwindoda elwayo ikhokha mfasweni kuyayedwa ihlabathi abalithi ntutha kuwakhe. Jesus. Mighty Jesus. Mighty Jesus. Ndingavala ngale ndaba. Ibustrong ngale ndaba ndingavala ngale. Ndingavala ngale ndaba. Wethatha vala ngayo. Aphuma kwala lesayensi. Yona ine-tendency yobhefarisa iyabuya ngomuntu kodwa ndifuna abafunda bathi yabona la mzilo bonke amasele avalelwe mlamsi akakha noba lisele lomntu osekomitini. Kuba elungile uYehova ubele bakhe enyaniso asitsho kulamsi kufuneka sitsho sikwazi usumbingelela singavalelwa amasela. Jesus. Cela sime ngenyama. Cela sime ngenyama. Cela sime ngenyama. Ukhona umlilo engiwuvayo ebusuku. Kunamandla engiwavayo ebusuku. Kune freedom engiyivayo ebusuku.
kune healing power that I sense this. Jesus. Jesus. Ukana ngithandaze lo muntu othi zange ndamfumana uYesu Jesus. ogxotha amasele, zange ndamfumana. Ndiyafuna Yesu kumina, ndigxothela amasele. Banguwe lo ncimse ngaphambili, asaphambi kwasandla uba unento ethi ndiyamfuna uYesu agxotha amasele. Ngicela ushiye abantu uze ngaphambili, ngicela ukuthandazela, ngicela ukuthandazela. Wena uthi ndifuna uYesu namhlanje andigxothele, agxotha amasele ezigulo, agxotha amasele. Ndiyakwamkela Yesu. Ngithe navena Mark. Oh yes, Jesus. Oh yes, Jesus. Jesus. Cela ngicela sizakhe. Nivala amehlo nikhona. Jesus. Saving power. Oh, saving power. Saving power. I am taking my stand. Back to the sender. Udala ndivalelekile. Amasele back to the sender. Lapha emva kwami. Nawe ngicela ukuthandaza. Oh. Jesus. Shana nama. Back to the sender. Back to the sender. Back to the sender. Abantu abathi inkosi ngomso ngeli xesha mawabe sethuthile. Back to the sender. Back to the sender. Ngomso ngeli xesha mandibe ndikwazi ukusumbingelelo uYehova. Back to the sender. Amasele mawayemila nje. Back to the sender. uThixo Jesus makuthiwe ngabantu akakho uba akanosithitshela impilo yakho. Oh yes Jesus. Glory to Jesus.
umuntu encanywe ngabantu simo sakhe sasingaphezulu kwesakho. I believe God for your miracle. I believe God for a miracle yabazali bakho ngawe. I believe God for a miracle yendawo ohlala kuyo ngawe. I believe God for a miracle ye Cape Town ngempilo yakho. Let the heavens deposit ministry ezawubangela ba ukwazi ukunika itestimony. Jesus. Thank you, Jesus. Nobabini Jesus sibancedisa. Ngicela nithi Nkosi Yesu. Nkosi Yesu. Ndiyabulela. Ilizwi lakho. Ndilivile. Ndiyakwamkela. Yesu. Ngena. Ebomini bami. Ube inkosi. Nomsindisi wempilo yami. Xolela izono zami. Endizaziyo. Nendingazaziyo. Ndenze. Ndibe ngumntwana wakho. Cima igama lami encwadini yokufa. Okunguna phakathi libhale encwadini yobomi okunguna phakathi. Thixo moya oyingcwele ndenze ndiphile kwesi sigqibo ndivuye kuso undikhumbuze sona bonke ubomi bami egameni lika Yesu. Amen. Jesus. Phakamisa isandla vala amehlo. Jesus. Fundisa umuntu ngicela uzothandisa. Jesus. Oh yes, Jesus. Baba egameni lakho Yesu waseNazaretha. Egameni lakho Yesu. Uthe wena. Uba uthe waphakanyiswa abantu uza kubatsala. Sibona kwenzeka lonto Yesu. Sibona uphakanyiswa namhlanje ebusuku. Sibona ungqinela izwi lakho uthe xa ndiphakanyiswa abantu ezabatsala. Ngaba ke Yesu siyabona ngale miphefumulo. Asiyazi chaos eyenzekayo ezulwini. Ye celebration. Ithi iBhayibhile ngomoni omnye oguqukayo kuyavulwa ezulwini. Thina sibona abazalwane abazinikelayo kuwo. Sukisela nasebusuku Thixo namandla onke isigqibo abasekileyo bangasijikeli. Mimoya yonke kaSathana namadimoni akhe siyekhalimela ngegama lika Yesu ukuze kungabikho nto ibatsalele mva. Thank you, wonderful God. Zukiseka in Jesus' name of Nazareth. Amen. Thank you. Abantu abaphethe izinto, abantu abakhulelwayo nabantu abagulayo abakhoyo umfundisi bethe izolo kucela uba kuphatha izinto. Ndiyababona abantu babathe qhiwo plastic babo sesicela susuka bra
Susuka uphethe ngosimtshana nawe ne yasuba sasuka ebethile umfundisi wanamhlanje abathandazela siyaxolisa ngexesha imeko ebonwenini kodwa ke just ndudlulisa izwi siyaxolisa kodwa ke imeko ibebonwenini bengapha kwamandla ethu siyacela abantu bakhawuleze basondele abo bantu basondele ngegama likaYesu basondele enkosi God bless you God bless you God bless you God bless you touch baba siyakuthanda abathi sizilibele thina mfundisi ngicela usebenzise ifaith nokuzilibele kukhona abanje ngoNomava uthi Nomava ndiyilibele mina mfundisi ngicela ba uyilibele usebenzisa umfundisi zomthandazo prayer of faith ngicela uze nawe ungavaleleki uyilibele hlobo zami kodwa uThixo akanamida uThixo akavalelwa uThixo akavaleleki uThixo akaxakwa uThixo kundawo zonke ngamaxesha onke so noba ngaba kwenzekile wabuyilibele worry not umfundisi akuthandazela and kholwa hlobo sami kholwa ngegama likaYesu Sabotage.